Mba'éichapa temimbo'ekuéra ko'ág̃a ñame'ẽta guarani. Vamos a la página 27 de nuestro libro. Hoy quiero que aprendamos una poesía. Nosotros estuvimos aprendiendo las partes del cuerpo. Mi cuerpo era che rete. Che rete, mi cuerpo. Y ustedes ya saben cuáles son las partes del cuerpo en guaraní. Ahora vamos a hablar, vamos a decir una poesía en guaraní que ustedes van a ir repitiendo conmigo. Yo voy a decir y ustedes repiten cada línea. Primero yo, después ustedes. Van a decir, yo voy a hacer una pausa para que ustedes repitan. Che rete porãite. Y ahí repiten. Che rete porãite. Kóva che rete. Ñandejára ome'ẽ chéve. Añangareko porã hag̃ua hese. Akakuaapa peve. Che resa rupi rohecha. Che jurúpe rohetũ. Che jyvápe roañua. Ha ahechauka che mborayhu. Entonces, eso vamos a ir repitiendo todos juntos, pero les quiero traducir un poquito qué es lo que estamos diciendo de guaraní a castellano. Che rete porãite, mi cuerpo tan lindo. Kóva che rete, este es mi cuerpo. Ñandejára ome'ẽ chéve, dice. Dios me lo dio. Añangareko porã hag̃ua hese, para que lo cuide bien. Akakuaapa peve, hasta crecer todo. Che resa rupi rohecha, con mis ojos te veo. Che jurúpe rohetũ, con mi boca te beso. Che jyvápe roañua, con mis brazos te abrazo. Ha ahechauka che mborayhu, y demuestro mi amor. Aparecen las partes del cuerpo que ustedes ya aprendieron en guaraní. Entonces van a volver a practicar esta poesía para poder decirla. Che rete porãite. Kóva che rete. Ñandejára ome'ẽ chéve añangareko porã hag̃ua hese. Akakuaapa peve. Che resa rupi rohecha. Che jurúpe rohetũ. Che jyvápe roañua. Ha ahechauka che mborayhu. Hasta ahí entonces van a practicar bien esta poesía varias veces, escuchar y pronunciar y recordar entonces las partes del cuerpo en guaraní. Che rete. Hasta ahí.